d'Alanas. C'est la réponse au bruit des jaguars et des rafales au Sahara, dans une partie que les Français appellent le nord du Mali, mais qui ses habitants appellent Azawad et tout court Ténéré, Tamazra. Hollande, il a débarqué à Tombouctou avec des bombes à l'uranium enrichi. Nous, les Touaregs, on n'est pas de fusils, on n'est pas de rien. Soi-disant pour combattre les islamistes, mais il combattait tout le monde. Nous, on a des lettres, des vieilles lettres du Fina et du Mou. Et donc c'est ça. C'est de comment faire détourner les bombes par du Mou. Et moi, je vais peut-être dire un mot sur la traduction, puisque c'est un texte qui est traduit de la Tamajar, du Touareg, et dans une langue poétique particulière, pleine de heurts, de chocs. Et c'est pour ça que c'est intéressant aussi d'entendre la version Touareg, même pour ceux qui ne parlent pas la langue, parce que ça donne une idée aussi des sons qui interviennent en avalanche, qui essaient de casser un certain ordre établi de la langue, qui se passe des mots de liaison. Et je pense que pour traduire, pour faire passer cette langue de heurts et de choc en français, on a choisi avec Rawad de supprimer beaucoup d'articles, parce que ça faisait partie un peu de l'aspect policé de la langue. Et on a essayé vraiment de traduire au plus proche, y compris les images, les assonances qui sont très importantes dans cette langue poétique et que j'espère vous entendrez. Et les rondes, elle est prête toujours à être frappée. Elle n'est pas de syntaxe, elle n'est pas de grammaire, elle n'en a pas besoin. La langue de celui qui est au bout de l'abîme, elle n'a pas besoin de conventions et de règles. Elle a ses propres règles déjà arrondies par la douleur et la souffrance. Ezaeta, Argham, Khazawad, Azawad, Manza, Air, Ahgar, Azawar, Adrar, Nidamekkan, Gezger, Idraren, Kaswaran, Ezmertegi. Ezmertegi, انت كسوتننا اتغسري في الشقاش نازل تقطر الزوات والهداك سروروا ورسروروا صلفة تناغي زنزغن اوادي موتن ازواد نقدرك نتبلغ بلي دغيا نفاينس نيا زنجاه النما ولا قمية التقرر تقص تمنك يقس عسي تورزك دي ورزك دي تقللي تنتمسي يتوصنت إذا الجرن النبال تكرمم دي تور تزقازر تكرارتنا الزوار ورتلويا ويتوكس وراني يصدو دي يزقري ويتوكس صدن ما نجن شلوتي شلوت كارتن الزوار قلمت أبنابان أفز جناجن للفز تطوانك في اللي كنين وتنوان تيصيت تفزت تودنا تيرودين عالروان يوشارن عمد على وادين أتوقرنين غاقاد سقرفانن دغي كلشون تمسيت تمتقوت لاص فاد تغادنن توكس كسنين تسلككم تشبين دزلز الزرق دقتنري تاني مازغن يلت تورا دغتس ممطون تيمكاتين دالغاز دي يلتو بيبو إيرانيوم دينكنين تلتو تول تويرغا دا تول تغونزا تول الصلفا إز بابا صواب إز بابا صواب نكازواب والسنورفا إكنوي ولا ينصار ورا التل تكسمان زموغنا ورمقزر استقينك الرق ويرو
تيدت ويا سجنا ولا يتقونزا استملا النماجر انتنري تجمرت تتيودل إفطوان تمجاوه تجمرت وسجق تنولم تمبتكو قاو كيدل كن كيدل تنتن تامن غست إيجدز إنجل غات غدامس أساس الدلهي الجو تكستنري بانغاري تهجو تموس نهازغا ترمك الدويل كاين بنتك السمة تسلفر الصوصم الصوصم تديطب أديط والفجك في ليد الدار دينا مطان إهروان إقراسن إدرارن تكسين مانتك لو سنفول لجراتكن أجهلنا التغورة الزقيتا تسالت تبللي اهتمام تغن لو تفلا انتاجوتين درون ميراج رافال جرينجو دا فرانكاوي دا غيجينا وننطنر الزيلوا ورتيل دو النجمة ورتيل يجدران دي غروتان عالدرون Azawad, mâche le bambou. Les juges n'ont pas besoin de ton témoignage. L'ordre, c'est l'ordre, et la vérité quelque chose à part. Nul besoin des Touaregs pour veiller sur le Sahara. Chasse gardée, la traque au rouge est ouverte. Tombouctou, Gao, Kidal, Chin, Tabaraden, Agadez, Ingal, Tamanrasset, Radames, Sabler, Sous-Sol. اختيتي مزي القوية وتغلى يبلا التمسي اخسر انت مطايتي جهنم سقص سنين دوبا انا مارس طارتي طريت والتزقان سلوفة تشمبتكو Saison de tornades youyouteuses, galets de feu, orages, sirènes, enfer, fête des noces de Mars et de Vénus, immaculée conception de Tombouctou. Et pendant ce temps, les dragues creusent la poussière saharienne et courent. Elle court en toutes directions. Elle court en toutes directions, galop, boulimie, elle concasse tout ce qui n'a pas d'intérêt. Aucune sirène d'alarme, Madeleine, ni police des droits de l'homme, protection du patrimoine mondial, personne ne s'inquiète. Des cris d'anéantissement des musées, bibliothèques, arts et écritures Tifinagh, 1000 fois millénaires. Bachan, Azawad Tenere. Et pourtant, Azawad, dans le Sahara Touareg, même le silence se crie, à perte de vide. Les tatouages huent sur toutes les fresques lithiques, de Tanger jusqu'au fleuve Niger, de l'oasis de Siwa jusqu'aux îles Canaries. أروتلن انت كناري اجي تطبقى ومولن دقنين تركب الزلطين يزرنزرن امير مرنين تقل الله الدين غوني اجي غنبن ودمن انت انقلين يستكرورا صالني نغاطني سهرني ايام ورتوصل ابت يسقارن ميد جهوزا الجواين عصمتني تمرتوا
غراب. Point bien campé, traits droits, zigzags gravés, cercles, courbes, figures et énigmes d'une géométrie des horizons et des temps infinis, visions défiant l'inconnu, vide, passé ou avenir avec la face de l'innommable. التتوكوجين التتوكوجين بشكل تكتوتم ودمن تلا ولا الصغفن سنكي ولا فقان عزوات ورتطوي اسينيسكو ولا فقان ينسكو ورقيها اندلس انتو ويدنا وليا دي جكن وهي نجيك نديوانة ندالس التموسين الطينين التموسين الطينين يقدرون ووردبون ويلوق يلوق يردبكي انتيني دريز انتموسنك. Qu'on les arrache de tout visage de l'existence, cela n'émeut personne. Azawad n'oublie pas que l'UNESCO est une des bases de la douane culturelle des Nations Unies, et l'une des règles des Nations Unies pour les peuples sans État est le fouet. Le fouet te flagelle, toi, et les empreintes de ton peuple et de ton pays. Cela n'humecte aucun cerne, ni n'excite la moindre curiosité de te voir, pas même la curiosité cynique. Indifférence, indifférence chauve, vent, fumée, néant, poussière, vulgarité technologique, censure des imaginaires anciens et futurs, que l'on scie, barre, pilonne, efface comme le peuple qui en est l'auteur, peuple sans état. D'un seul tir de dynamite, on raye du registre de l'existence l'autre accent de l'humanité, pour laisser place à la précipitation, meute, ruée vers les affaires, carrières, mines d'uranium, or, pétrole, gaz, autoroutes, galeries, abîmes, villes, casernes, fourmilières, champignons toxiques, expropriation, négation, annihilation de notre existence et jusqu'au droit de nous imaginer nous-mêmes autrement. الصواب والهورانا دي كريمي ويورقي ما تقدان الزمامان انتي مسكت وين يقول ما نبدا انو عبص قلساو والنسردنين في الظلم ظلم تنبتكو داك كوتا نسجرنكا وانت نسرنكا سنين اقص ميكرسن تنبكو إد ميكرزن دغولي النانا والصنبا جامر الصدف لا تدي النغاون. Azawad, le monde puissant rote, bouffi de vanité, brutalité, cynisme. Aucune âme pour tiquer ou refuser l'ignoble dégoût, béante rapacité, gueule du vide. Entre les paupières du monde, acier scellé ne filtre aucun ray d'humanité, capable de te regarder sans passer par la visière d'un canon ou l'éclat d'une lame. Azawad, la vraie question n'est pas que valent les manuscrits, mosquées et saints qui aveuglent le regard porté sur la nudité de Tombouctou, ni le quota des griffes qui les ont froissés, mais qui a semé l'enfer et les loups barbus dans les clôtures de nos chèvres pour ensuite transpercer l'agneau de doigts javelots accusateurs métamorphosant le fils de la brebis divagante en loup pêcheur. Azawad, mordicus, cramponne-toi, mords les fibres de ton imaginaire et lâche les chimères folkloriques des os humains.
طلغة تزني تسكني تقتلات تنمان التكوتا نميقرا تندب تسسر ينلوك ينجاج وي تزكت تدوكلت تهدنك سشاودي نورنا الزوات أجمد إما ضمدنك نطف انتين دورت ومدى تغير فتنك تمينجس ولنك هذاك الظلمظم تكيانك تبيض بض تب للين التوكتين اجز عغفو سهنك وطرينا. Azawad, être vaincu est un art. Un art qui se travaille dans la solitude de la pénombre. Vaincu est un statut à part, un regard embrasant la conscience, un caractère mental vigoureux, possédant sa propre manière de penser et de viser. Un idéal aux règles exigeantes, c'est une situation élevée qui se situe au-dessus du niveau des vainqueurs. Azawad, abandonne tes soucis, occupe-toi de l'immatériel. Ton squelette est amputé. Ton cœur, ils vont te le faire avaler. Ton crâne est criblé de balles et de vers. Défends ton capital, l'imagination. N'essaye pas de penser ce que vaut la protection des biens de l'imaginaire, puisqu'ils ont transformé le cerveau, source de l'estimation, en combustible pour réacteurs atomiques, incendie, brûlant les incendies. Dans ta langue, Azawad, l'imagination n'a pas de mesure, elle met en vue ce qu'on ne voit pas. مديودي ونصوص إمام في لغنوني السن يدواني تل ندور تلي الزير زنين تنما غيمان تنما غبيران داو تلبا يبرس ولان ترقاق تيكن مترغال خاصك نتي السكومي ترور وين ميغيني تي غاسرين يسيسيني تركنتي فن تي غارغارين غير غارنين او فاو ورساو تبين دوريت امجد تقر ما يسناك رجال انت لي يا زوال يقد زانن تيكي انت بنكران الزوال يا غي معركن تغسرين الدير يعني تما قرازين اوي وتيان يقيم تتصايد الصديس اصغرافة تتو مصصر نتنطع او تشيلة او فيلي طوال اتي عسن في التمكر وتنتتي وتبير مازغن اللافظن امي هايتلني ويايني ان كان يفلي الدرن. Merveille de progrès. Voici, Azawad, le foyer souche de ta ruine, destruction édentée, désolation des années 1960, avec, au commencement, l'expérience des tirs atomiques, gerboises clouées sur la nuque, des vrais faux Touaregs empaillés, épouvantail divagant dans l'océan des ondes radioactives, gaz, radon, morts errants avec les survivants exilés sur leurs propres terres occupées, démons d'âme, pierres, Touaregs, jusqu'à quand le souffle rampera et mordra le crin mité de la vie
qui fuit son propre visage pour celui de la mort. كوني سالم تترزير ترز يا زوال Défaite, Azawad. وتكسودا أكي صوت فانتورا وينك Ne crains pas qu'on te fasse وتقميا cracher tes poumons. التكلين السمبا تموسا ميهوال انتيرانيا تمرا ننناكزم انشغليكين أرو وين زوا ايلان تمدي المرا ودتزا يوتيان اسكي سنفرن إن النكزم أرانكي ومول يموت كتمت يموت ميدي دار كتبت اجسر دي كيدا كي يموت يجي ممر يموت يجي ممر تديرا أبصر سي يقوك سي تري التفددا التنكرا كيدا إيان أغورا فلس الزقازي عزرو إن كان دادا وداد والتودمي أتطوى توكات نمدك داك إن نكزامنك التقروى هي نصوك السوق انتكشيت إمسلاك تطويت دكتليت المكي أكديد أمدكوي يشيمك كان يشيقن تازفا التزقر يواد إذن نوين. Cela fait longtemps, 119 ans, Azawad, que les destructeurs de ton pays te veulent mort, définitivement mort. Mais jusqu'ici te voici, mort gigotant, mort vivant, et là-bas, loin, tu veux, toi aussi, un jour, te dresser sur un pic, comme nos frères, comme nos pères mouflons. Ne crois pas que sous la roue du char, tu trouveras un nid de poule, salut, oubli ou te blottir, oiseau innocent prostré qui attend que la tempête passe en direction d'autres cieux. Non, non, Azawad, le chaos est celui du temps qu'il faut pour la destruction, et même la destruction du néant qu'il a engendré. Le chaos est le temps qu'il faut pour le chaos. تكوس Azawad تكرارت تلغتكلي إمن إذن النغات رجيس اسمنكي اكتدكي أفل تمدو تماجر ورانو يتنفس تظبط الصردغ إهكي تدست يتعصغن تموين دبت يصفغن نجوجن الدهوزن تيوكاكلين اجس تيور يصدول تاغمي ولاية تيزتي عزوان ننتسلغي مير كيدا تقلي تدي وإذا ما في الأسكي تتميروا أصغار رقيق سكي الزوان كالصغرت أو مدى المسنت تلغى تلقي نننكزم. Difficile, Azawad, la marche torsadée. Spasmes, douleurs, marche en vrille, cadence, survie touareg, aiguille incolore, grésillement d'art sonore du moustique qui relie les lisières du vide et les accros des lointains et des proches piétinés, sans se draper de la teinture d'aucun tissage. Azawad, tu m'entends? تسلغي يا زواد. Tu m'entends? تسلغي يا زواد. Où es-tu parti? Es-tu parti toi aussi? Alors pourquoi acceptes-tu que je te nomme Azawad? Ton nom n'est-il pas Emazar, toi, l'adré de la Mororia, Tamazra? Le pays de mer.
le pays des Nanaten Tidoden di Medden Mozarnin. Femme souveraine. Regaz Emazza, Arwada, Tolai, Tuguk, Tize, Asamani, Nodotan, Aitegan, Dadutan, Adirafnin. Va. Tamuzara, Emazza, Regaz. Va maintenant, Emazar, haut et loin et encore le col, carrefour des météorites, hommes et vents libres de Temuzara. Regaz. Va. Regaz. Va. Urdak. السمطرة التترما ميج داد وردان يقولز إيان وورنت وبك بك دنجينت نزني. Je ne te conseille pas de descendre la veine en aval, car pas une ne nous reste qui n'ait été vidée de sa crue de sang. Gawaii. En amont. Emazar. En amont, Emazar. أنجول تكراري ترجز الطاودة تضبضب نظر جممرت أرواد جممرت مزار زننكت رجز رجز تسلي يا زواد ورترز تسلي يا زواد ورتسلي يا زواد اسلو رجز. En amont, Emazar, engage-toi dans la douleur. Vas-y! Vas-y, tu rejoindras la source du nerf. Rame, rampe, marche, perce comme la vrille. Va, Emazar, il est minuit. Ne guette pas les témoins. Il n'y a aucun œil à l'horizon. Tout est carence, désert, peste. Va. Personne ne te regarde, tu peux partir, solitaire. Il n'y a que le vide, devant, derrière, à droite, à gauche, en haut, en bas. Et l'ennemi partout. Et toi, Emazar, tu es seul. La solitude t'a tanné par la lie de l'œil qui ne te voit pas, toi qui es seul. Va, la remontée des déserts et des mirages est ton héritage à toi seul. Emazar, بتلانت كاشت أكيد تنبت زود. الفصوص رغيس يي تومرسي دميوي مادي وقتو استجد قرار غفوتا عن يتصيم ست وجزول ديت وزقري اتني موسم طاقته النقة دقي دنتني قرار تسبوع عدان ديت وي هي نيرك الزافل عابري غادر إكيد ترى بريد دي نجي يري الواد أبط فاو يزافدك دي إكيد ترى غادنا بير فاو يلوا أبط انفول الفلقي نبا. On nous a légué un lieu nu, un sentier droit et pentu, et un horizon large, vide, infini, nu et radical le lieu, droit le sentier, large et vide la vue sur l'horizon du néant. Lieu aride, sentier âpre, mémoire épidermique. Héritage des sillages ancestraux du regard gaulant son horizon. أدي توقو الجدك أدي Le parcours est notre lieu, Emazar, radical, déterminé. Il faut tenir le cap, il faut tenir le cap, il faut tenir le cap et se faire fils du lieu, comme dit le proverbe, jusqu'à ce qu'il soit détruit.
Nous avons un sentier. Et les lointains pour horizon. Quiconque croise notre parcours partira avec nous, compagnons gauleurs d'horizon. Et s'il se fait ennemi, nous le mettrons un jour sous l'horizon. C'est la nature tournée vérité du crépuscule que nous traversons. Oui. Va, Emazar, si vraiment tu es sûr d'avoir remboursé le crédit à ta conscience. Le mauvais prêteur parmi les prêteurs, c'est soi-même, Emazar. Va. Va. Depuis que tu es né, la selle de la domination sangle ton dos. Sangle aux mules. Courbé sous le chargement des douleurs ancestrales. Étouffé par la vanité du vainqueur. Va. Amorce le mouvement. Amorce le mouvement de la marche en vrille. Lointain, difficile. Haute altitude. Haute altitude. Cap, clavicule, horizon de l'utopie désentravée. Merci. تنشني النسغيت دين اللي دلي بيتماجيت بالسيفة في الأسنويات دين اللي دلي بيتماجيت بالسيفة تروانو